Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, baꞈ te ve สัญชาติ lawˬ ve teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ leh hpaw laˇ ve ceˇ mehˍ. คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ peuˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ taˇ htaˇ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ baꞈ maˇ g'a te heꞈ ve, maˇ heˆ leh kaꞈ te a leh k'aˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'aˉ maˇ jaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, te maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ laˇ ve ceˇ. Dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ e ceh tiˉ tzuhˆ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ hk'e tzuhˆ hpaw laˇ ve ceˇ. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2570 hk'awꞈ, 32 hk'awꞈ ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ teh a laˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve 2542 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ baꞈ tehˬ ma lawˬ maˇ g'a ve law k'o kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon baꞈ taˍ dawˇ htaꞈ awˬ baw teˇ hpaˍ lawˬ g'a ve mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ taˍ ve a hpuiˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a ca caˉ daꞈ leh g'a ca te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˇ htaˇ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve lehˬ awˬ yanˇ ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve awˬ hk'aw geh a ve law k'o, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te baꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ tuˬ ve haˍ mehˍ. Hk'e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o baꞈ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, baꞈ te ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ laˇ ve ceˇ, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ tzuhˆ laˇ ve ceˇ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2570 hk'awꞈ, 32 hk'awꞈ ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, baꞈ te ve สัญชาติ lawˬ ve teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ leh hpaw laˇ ve ceˇ mehˍ. คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh awˬ jeˬ cheˆ peuˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ taˇ htaˇ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ laˇ taˍ ve ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ baꞈ maˇ g'a te heꞈ ve, maˇ heˆ leh kaꞈ te a leh k'aˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'aˉ maˇ jaˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw, te maˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ laˇ ve ceˇ. Dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ e ceh tiˉ tzuhˆ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ yanˇ teˇ hk'awꞈ hk'e tzuhˆ hpaw laˇ ve ceˇ. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2570 hk'awꞈ, 32 hk'awꞈ ha pa hk'a gaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ teh a laˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh chehˇ laˬ maw jaˇ-oˬ ve 2542 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ loꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ baꞈ tehˬ ma lawˬ maˇ g'a ve law k'o kaꞈ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon baꞈ taˍ dawˇ htaꞈ awˬ baw teˇ hpaˍ lawˬ g'a ve mehˍ. Hk'e k'o nawˬ hui chehˇ taˍ ve a hpuiˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'ai leh g'a ca caˉ daꞈ leh g'a ca te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ taˇ htaˇ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve lehˬ awˬ yanˇ ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ hk'awꞈ hk'e awˬ yanˇ k'awꞈ tzuhˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve awˬ hk'aw geh a ve law k'o, hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te baꞈ maˇ cawˬ ve law k'o, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ tuˬ ve haˍ mehˍ. Hk'e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o baꞈ lehˬ a yiˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, baꞈ te ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ tzuhˆ laˇ ve ceˇ, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ tzuhˆ laˇ ve ceˇ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 2570 hk'awꞈ, 32 hk'awꞈ ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.